Nettmesxir, bnin taɣubt iḍummen. Ikerkes gma-wen am axir, si tita tagnit yeɛmer. Ma nnan-ak ṣṣbeḥ axir, tameddit jmeɛ liman. Anta tama ur nenxir, uɣent tkerkas di laman. Anwa ur tenwiḍ lxir, ara k-d-uklen d iẓerman. Ass-a wi yellan bxir. Nnig yan yan d iqerman. Gar lelwan n waya xir, d aberkan neɣ d areqman. Fernet, fernet anwa xir, fernet, fernet anwa xir. Yaxi ddunit nettmesxir, ffɣen ijga deg umegraman. Yaxi tagmat nettmesxir, teddam yiɣil sin iɣman. Ccwal si zik nettixir, ttaǧun-aɣ-t-id ileɣman. Xas fell-asen nettixir, ttamen-sen iɣ-d-isuman. Anda nettaẓ i nettwexxir, teǧǧa-yaɣ tmacint n zzman. Tɛedda tzehher tettcexxir, tettcerrig adrar aman. Ar deffir neɣ d-ttbexxir. Ṭṭfet di ddexxan yeḥman. Gar lelwan n waya xir, d aberkan neɣ d areqman. Fernet, fernet anwa xir, fernet, fernet anwa xir. A Werduc, a Werduc, ḥemmleɣ-kem am zzur. Ula d nekk ḥemmleɣ, ḥemmleɣ, ḥemmleɣ-k a Bulud ay aɛeqqa uzemmur. A Werduc, a Werduc, ḥemmleɣ-kem am zzur. Ula d nekk ḥemmleɣ, ḥemmleɣ, ḥemmleɣ-k a Bulud ay aɛeqqa uzemmur. Ay aɛeqqa lǧawi, d-iddan deg ciwi. Ay aɛeqqa lǧawi, d-iddan deg ciwi. Fell-am ay unaɣ Ṛebbi d awi neɣ awi. Fell-am ay unaɣ Ṛebbi d awi neɣ awi. Ay aɛeqqa n berkukes, fell-ak ul-iw yetrawes. Ay aɛeqqa n berkukes, fell-ak ul-iw yetrawes. Imi walaɣ tteswira-k lxiq-iw ad yettwakkes. Imi walaɣ tteswira-k lxiq-iw ad yettwakkes. A Werduc, a Werduc, ḥemmleɣ-kem am zzur. Ula d nekk ḥemmleɣ, ḥemmleɣ, ḥemmleɣ-k a Bulud ay aɛeqqa uzemmur. A Werduc, a Werduc, ḥemmleɣ-kem am zzur. Ula d nekk ḥemmleɣ, ḥemmleɣ, ḥemmleɣ-k a Bulud ay aɛeqqa uzemmur. Aɛeqqa lkesber, d-imɣin di Tubeṛ. Aɛeqqa lkesber, d-imɣin di Tubeṛ. Fell-am ul yuḍen d ameɣbun yugi ad yeṣber. Fell-am ul yuḍen d ameɣbun yugi ad yeṣber. Ay aɛeqqa n seksu, ay ul-iw fsu. Ay aɛeqqa n seksu, ay ul-iw fsu. A Sidi Ṛebbi sebɛed fell-aɣ deɛwessu. A Sidi Ṛebbi sebɛed fell-aɣ deɛwessu. A Werduc, a Werduc, ḥemmleɣ-kem am zzur. Ula d nekk ḥemmleɣ, ḥemmleɣ, ḥemmleɣ-k a Bulud ay aɛeqqa uzemmur. A Werduc, a Werduc, ḥemmleɣ-kem am zzur. Ula d nekk ḥemmleɣ, ḥemmleɣ, ḥemmleɣ-k a Bulud ay aɛeqqa. Oh, oh, oh. Lɛeslama Si Ḥasan. Ya, Si Bulud. Lɛeslama-inek, d kečč aya. Allah iselmek, d netta s timmad-is. Subḥanak Allah lɛaḍim. Win ad as-yinin, wa ad as-yinin, ad d-nbid ass-agi kakuk a Si Ḥasan ameɛzuz. Ah, acḥal d abrid i k-in-iceggeɛ sslam akked imeddukal-ik. La iwweḍ-ik-in a Si Buluc. D tidet, iwweḍ-iyi-d sslam-ik a Si Ḥasan, u rriɣ-ak-t-id. Ad k-iɛuzz Ṛebbi s waṭas, Si Ḥasan ameɛzuz. Ihi, i twacult-nni, i terwiḥt-nni, amek i akk tellam nekk, labas? Labas, labas. Cwal fell-ak a Si Buluc akked twacult-ik. Daɣ bxir akk ay tellam. Lḥemdulillah a Si Ḥasan, lḥemdulillah. Ma nniɣ-ak, ferḥeɣ ass-agi mi k-id-mmugreɣ, ma skaddbeɣ Ṛebbi d lɛalem. Wellah ula d nekkini ar k-ttɛuzzuɣ aṭas, aṭas a Si Buluc. U mačči d akellex. Aḥeqq Ṛebbi ad k-ttɛuzzuɣ aṭas, aṭas. A Si Ḥasan, a Si Ḥasan. Ah, a Si Ḥasan, a Si Ḥasan. Ma nniɣ-ak jjmeɣ-k, jjmeɣ-k. Acḥal ay tewteḍ? D tidet a Si Ḥasan. Ad d-iniɣ aṭas i tufiḍ iman-ik dagi di lɛaṣima, aṭas i mecɣuleḍ. Aṭas n lecɣal a Si Ḥasan, iḍher-ak lḥal ur ma yekcem akka di lmeɛna-agi n lfen. Mačči d ayen isehlen akk ad tesɛuḍ lweqt. Atan yewweḍ l'ascenseur. Tfeḍḍel a Si Buluc. D acu? Wellah alamma tura d keččini a Si Ḥasan. Wellah ala kečč. A kečč i imeqqren fell-i di leɛmer, illa wamek ah? Tfeḍḍel ya Si Buluc. Wa Si Ḥasan, s tidet ugareɣ-k di leɛmer, lameɛna tugareḍ-iyi ccan, u d argaz lɛali. Ali, ali a Si Ḥasan, ali, ali. Ya wlidi, xas akka ini, ula k-ttɛuzzuɣ. Tfeḍḍel. Ah, ya ssimra truḥ. Yerna kan aql-i ad ttɣawaleɣ. Lemmer tuliḍ, ma akken i k-d-nniɣ, tili ur nettɛeṭṭil ara akkagi, a Ḥasan. Axaṭer zeɛma, ɣileɣ ttqadareɣ-k, nniɣ-ak meqqreḍ fell-i. Ali, ali! Ya, meḥsub tura ittusemma d nekk i iḍelmen, d nekk i d ssebba, neɣ amek? Ur iḍlim Buluǧ, ur iḍlim Ḥasan. I iḍelmen d leqder uxeṣṣar i ikelxen, ami ǧǧan tura ad aliɣ les escaliers ɣef uḍar armi d asawen. Ah, ur ttiẓẓif ara, ilaq ad teḥsuḍ akk ad theddreḍ, ah? Nekkini icebba-yi-d Rebbi. D Ḥasan n tẓiwejtin i iheddren i Bujemɛa n Muḥend tẓiwejtin. I yuɣalen tura d Buluǧ neɣ ma d Afeqluj neɣ je ne sais pas quoi. Ihi, atan si sya d tasawent, Bujemɛa n Mḥend ittut, yemmut. Tura d Buluǧ. U Buluǧ, ad iniɣ, ur t-tessineḍ ara. Ur tezmireḍ ara ad t-tissineḍ akka lqeddem. Allez, ruḥ, va-t'en, ad sexṣareɣ lweqt-iw akked imdanen am keččini. Lferḥ a Nnbi sɛiɣ d lumma. Buluǧ isemɣi-d imeẓẓuɣ. Xdem-iyi une chanson, zeɛma ḥemmleɣ yiwen, yemma-s tugi. Xaṭer tebɣa ad s-tezweǧ yelli-s xalti-s. Rnu-yi-d tayeḍ n tmeɣra, acu ilaq ad tili bien rythmée. D aya? D ayen isehlen. I melmi ten-tebɣiḍ? Madame, le plus vite possible. Lameɛna, a lbaz, ur ttɛeṭṭil ara. Timeɣriwin atenti ad leḥqent-d, ilaq si tura ara sent-nheggi, ah? Ulac uɣilif. Ad d-awiɣ ayen iwejden, fren. Melmi ad d-tuɣaleḍ? Ad d-uɣaleɣ azekka. Uɣal-d. Assalamu ɛlikum. Ɛeslama-k a Buluǧ. Allah yesselmek. Ɛeslama a Buluǧ. Allah yesselmek. Teɛyiḍ? Ɛyiɣ. Immugreɣ-d yiwen zeɛma d tamusni. Zdat tewwurt n usensu. Inna-yi-d, nniɣ-as, inna-yi-d, asansur amcum yuli. A wellah, ar ɣef uḍar-agi i s-id-wteɣ. Safi, ɣef uḍar i d-tuliḍ almi d dagi. A ziɣ mazal ǧehden ifadden-ik a Buluǧ. Ɛni tɣileḍ d lqum-agi i d-rebba pizza akked tɛeqqayin n lefrit? Wa dadda-k i t-id-isekren, d zzit uzemmur d iniɣman. Awa, meḥsub tebɣiḍ ad d-tiniḍ belli keččini mazal-k ccɣel ilmeẓyen. Awa, kečč d amdan aqdim a Buluǧ, ad tpirimiḍ. Semmeḥ-iyi, ur k-tqeddmeɣ ara Numidia. Numidia, wagi d Buluǧ. Enchanté. Ṣaḥa, ṣaḥa. Ula d nekkini ttcwantiɣ. Sɛiɣ tlata les albums. Wis ṛebɛa, ur yettɛeṭṭil ara ad d-yeffeɣ. Atan ahat twalaḍ-iyi tilivizyu. Tenna-yak, enchanté, a Meḥsub, tamusni n lxir a Buluc. Ya xi Buluc, ya xi. Ṣaḥ, ṣaḥ. Semmeḥ-iyi a mademoiselle. Nekkini ɣileɣ ad yi-tmeslayeḍ ɣef leɣna. Ulac aɣilif. Twalam, nekkni s yifennanen nettemsefham. Ih, ifennanen u yerna d ṣṣeḥ. Ihi akka Dda Qasi, ar azekka ncallah. Ad isahel Rebbi. Lbaz, je compte sur toi. Pas de problème. Ad isahel Rebbi, Numidya. Ar azekka ncallah. Hat izmer lḥal, anwa yeẓran, ad nemlil nekk yid-m, ad nexdem un collage neɣ un clip lwaḥid. Ncallah, pourquoi pas. Allez, bqaw ɛla xir. Merci. Fi laman. Iḥeqqa, a Buluc, i la répétition-agi, wala mi tewweḍ? Nekkni, nekkini wejdeɣ, Werduc tewjed, les musiciens wejden. Terna ḥusseɣ-as tikkelt-agi, ad nesṭerḍeq la salle-nni. Ad yili lɣaci, teẓriḍ, nexdem une très bonne publicité. Ul-iniɣ tidet. Nekk tikkelt-a, tameɣra-agi, ḥusseɣ-as mačči d kra. Teqqim-d kan ar ɣur-k akked Werduc a Buluc. Wa, tteklet, xas tteklet fell-aneɣ. Iḥeqqa, les posters, yella kra txedmem, neɣ? D dadda-k Qasi i iɣeflen ɣef tigad-agi. Sya fell-ak. Ad twaliḍ Buluc amek i yettewwa, d apupi, d apupun. Allah, Allah. Buluc yerna d ṣṣeḥ. Yecbeḥ, hu yemleḥ. Ah, wagi d aposter. Yecbeḥ. Ad awen-iniɣ tikkelt-agi, wellah. D'abord, di lbâtiment-nni-nneɣ, ad ɛelqeɣ sin. Yiwen si berra, wayeḍ si daxel. I wakken lǧiran-nneɣ imeɛzuzen, win d-ikecmen ad iyi-iwali, win d-yeffɣen ad iyi-iwali, ad zgeɣ gar wallen-nsen ṣṣbeḥ tameddit. Merḥba yes-m s axxam-nneɣ, a weltma. Am tesmareɣ lqahwa, niɣ jus, acu ad tesweḍ? Susem a Werdiya, ad nɛeddi di tilivizyu, ilaq ad nebdu. Kečč i la iheddren, susem. Nekk ma d-heddreɣ, i wakken ad d-iniɣ, susem tura nebdu. Nekk susmeɣ, tura susem kečč. Dayen twejdem ad nebdu? Anɛam, ih. Dayen aql-aɣ ad nebdu, ha? Kunwi ɣ-d-yettwalin anda ma tellam, mselxir merra fell-awen, mreḥba yes-wen ɣer tedwilt-agi. Am akken i wen-ṛeggmeɣ ddurt iɛeddan, inebgawen n tesgilt n wass-a d Massa Werduc akked Mass Buluǧ. Di tazwara, ad sen-iniɣ mselxir fell-awen, mreḥba yes-wen. Ɛeslama a Massa Werduc, ɛeslama a Mass Buluǧ. Ad kem-isellem Rebbi, Inas. Inas, Inas, acu ara s-iniɣ, ilaq ad yi-d-testeqsim. Susem, mačči nettat ad ak-d-yinin. Isem-is Inas. Merḥba a Inas, merḥba. Tanemmirt. Mass Buluǧ, keččini d aqdim, tettwassneḍ di ccna. Ma yella d Werduc, tura kan i texdem isurifen-is imezwura. Dɣa asteqsi amezwaru, Massa Werduc, amek i m-d-tusa tikti i wakken ad tecnuḍ? Werduc, tameṭṭut tacennayt, uqbel ad tili Werduc d tacennayt, tameṭṭut n Buluǧ acennay. Imi leḥḥuɣ di lfen, i wakken ad uɣaleɣ Werduc d tafennant. Yak akka a Buluǧ? Akka, ih. Nekkini, a weltma, ttwaliɣ tameṭṭut mačči kan i tkuzint, neɣ i leqdic-agi, neɣ akkagi. Tameṭṭut tura mačči am zik. Tezmer ad tɣenni, tezmer ad tenher l'avion, hein? Am akken-nni, acu nniḍen, tameṭṭut ar ɣur-i ttwaliɣ-tt d tameṭṭut. Mass Buluǧ, dima ɣef ccna akked wayen i txeddmem, bɣiɣ ad ken-id-seqsiɣ, amek i tfernem isental, bɣiɣ ad d-iniɣ les sujets i fi tcennum tizlatin-nwen? Ad am-d-iniɣ tidet. Afennan, tezmer ad d-teɣli lḥaǧa deg uqerruy-is, ad s-d-tas tikti, mačči kan deg uzal, ɣef 3 n ṣṣbeḥ, ɣef 4 n ṣṣbeḥ, akken ilaq-as ad d-ikker. Ilaq ad d-ikker i wakken ad yaru lḥaǧa-nni, neɣ ad isṭenṭen, bɣiɣ ad d-iniɣ snitra. Ur tettu ara daɣen yella yiwen n urgaz qqaren-as Lbaz. Lbaz-agi d netta i ɣ-ixedmen isefra yakk d lmuziga. Ixdem-aɣ isefra yakk d lmuziga. A s-ibarek Rebbi, d argaz am lgazuz, ikeṭṭer xiru. U yernu teẓriḍ, l'album-agi aneggaru, Awerduc, Awerduc, d netta yakk i t-ixedmen, d ayla-s akk. Ittusma nekkini ur sɛiɣ ara lweqt i wakken-nni ad ttaruɣ tuɣac, qwan lecɣal. Liḥala ufennan iḍher am lḥal. Ad nbeddlet ciṭ ameslay, ma tebɣam, mačči kan ɣef ccna. Bɣiɣ ad ken-id-seqsiɣ amek i tesɛeddayem ussan-nwen, lewqat-nwen akka, d acu i txeddmem? Kemmini, a Mass Awerduc, ad ɣ-d-tiniḍ amek i yesɛedday ass-is wergaz-im Buluǧ, u keččini, a Mass Buluǧ, ad ɣ-d-temmeslayeḍ ɣef tmeṭṭut-ik Werduc. I tusma Werduc am tilawin nniḍen. Sikked la caméra-agi. Am tilawin nniḍen, ad d-tekker ṣṣbeḥ, ad truḥ ar tkuzint, ad d-theggi lqahwa. Syenna, mi d-thegga lqahwa, ad temseḥ axxam, taqaɛet n uxxam, ilaq ad yizdig uxxam. Syenna akkinna daɣen ad d-tessewjed lefṭur, mbeɛd lefṭur, ilaq-as ad tessired leḥwal. Mi tessared leḥwal-nni, ilaq ad txemmem daɣen i lqahwa n tmeddit, ayen umi qqaren tannant, teqqarem tannant, tannant. Mbeɛd tannant, ad truḥ ad testeɛfu cwiṭ, ad tmuqel tilivizyu. Ad tḥemmel les films n Ṭṭurk. Akka, Werduc, akka i tesɛeddayeḍ ussan-im yal ass? Yella wayen yettu daɣen, ur m-d-yenni ara daɣen Werduc. Ur m-d-yenni ara daɣen Werduc tettruḥu s amarci, tettawi-d ayefki, tettawi-d aɣrum, tettawi-d zzit. Ruḥ a Werduc, xelleṣ les factures n trisiti, les factures n waman, les factures n kulci. Syenna, mi tekfa Werdiya, ma yeqqim-as-d ciṭṭaḥ n lweqt, ad tuɣal Werduc d tafennant. Tagi fell-am, d kemmini. Uɣal-d ciṭ ɣer wergaz-im Buluǧ, tiniḍ-aɣ-id netta amek i yesɛedday ass-is. Buluǧ, ma d-ikker ṣṣbeḥ, ilaq-as 2 swayeɛ di la salle de bain. Ad issired, ad iseṭṭel, ad ifeḥfeḥ yakk iman-is s rriḥa, syenna ad iffeɣ ad isli rradyu, ad isli lmusiqa d wayen i d-iḍefren, mbeɛd ad yerǧu alma uɣaleɣ-d seg umarci, ad s-d-awiɣ aǧernan, ad s-d-ḥmuɣ ayefki, ad isew lqahwa d lgaṭu ma yella wwiɣ-d, syenna acu ara yexdem? Ad iruḥ ad iqqim ciṭṭaḥ di texxamt-is, mi d-yeḥḍer lawan n yimekli, d netta i d amezwaru ɣer ṭṭabla. Mi yefṭer, ad iffeɣ ad ibuḥru ciṭṭaḥ, syenna ad yexdem la sieste. Buluǧ afennan yettḥemmil la sieste. Ad nuɣal alamma d ccna, uqbel ad nemsefraq yid-wen. Bɣiɣ ad ken-id-steqsiɣ amek i la tettheggim tameɣra n wass n ssebt-agi i d-iteddun. Zemreɣ ad m-iniɣ lketṛa yakk ɣef Werduc. Axaṭer ur yettwassen ara. Ma nekkini, xedmeɣ-d les posters, xedmeɣ-d kra n ttiɛadat akked imesǧernanen i wakken ad xedmen les annonces fell-i. Atan daɣen nusa-d d imezwura. Lɛeslama. Ṣaḥit a Inas. I wakken ad yessen lɣaci wa ad iwali, u d acu ssarameɣ, ugad akk i d-iyi-ḥemmlen, ur tettun ara ad ḥemmlen Werduc am nekkini. Nekkini. Tanemmirt-nwen, ssarameɣ-awen afud igerrzen, u ssarameɣ tameɣra-agi ad tɛeddi akken ilaq, u ad d-mlileɣ yid-wen, ncallah, di tedwilin nniḍen. Tanemmirt i tikkelt nniḍen. Tanemmirt merra i kunwi d-yeqqimen yid-neɣ, i kunwi d-iḍefren tadwilt-agi. Ad ken-ǧǧeɣ di lehna d lxir, u ad d-mlileɣ yid-wen tikkelt nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Ur d-tenniḍ ara melmi ad d-ɛeddiɣ nekkini. Tadwilt-agi ad d-tɛeddi azekka tameddit. Ssarameɣ tennam-d akk acu tebɣam. Awa, aṭas i ttuɣ nekkini. Acu kan, ma d-tuɣaleḍ. Ad tikkelt nniḍen, asmi ad d-uɣaleɣ, ncallah. Ncallah, smeḥt-iyi nekkini ad ruḥeɣ, axaṭer la ttɣawaleɣ, ha? Tanemmirt. Ddu ihi, saɛef-itt meskint a mmi d akessar. Uɣal tikkelt nniḍen, ncallah, ad tesweḍ lqahwa, ad teččeḍ timsemnin. Tanemmirt. Ncallah. Ncallah, ncallah. Ncallah. Nekkini lḥaṣul, am d-iniɣ kan tidet, ayen illan gar ifassen-iw xedmeɣ-t. Ɛelqeɣ akk les posters, anga i ilaq i wakken ad d-awin lɣaci, waqli ḥusseɣ-as i tmeɣra-agi, ad texdem succès. Ur ttruẓ ara aqerru-k a Mass Buluǧ, wagi d ccɣel n yigerdan kan, ur ttruẓ ara aqerru-k. Ur ttruẓ ara aqerru-k. Ǧǧiɣ-ak lehna. Wigad-agi d ikurdan, wigad-agi. Wellah ad d-ssufɣeɣ urawen-nsen. Imedɣula. Lbaz. Ɛeslama. Ɛeslama. Ça va, i kečč? Ça va. Riḥ. Amek akka ulac ɛni Dda Qasi? Susem kan, Dda Qasi iṣubb akessar, ad d-ikkes tačamart-nni, yeqqim din. Ad d-inulfu, yufa awal. Ahat. Atan ur s-id-nni, ha? Ah, yo. Yessen-iyi am akken i k-nniɣ. Ṣaḥḥit. Atan uposter. Arǧu, ad t-nmuqel. Aywa, yecbeḥ. Dihin ad t-nɛelleq. Ad t-iwali Buluǧ. Wala d ayen ibanen. Sɛiɣ ttiɛad yid-s ass-agi, yessemlil-iyi s Dda Qasi. I wacu? Bɣiɣ ad nexdem amedya nekk yid-s. Ad tefreḥ Werdiya, Werduc, nniɣ-d Werdiya. Wwiɣ-as-d yiwet taɣect, ad s-teɛǧeb. Yah. Ih. Nezmer ad s-nsel? Ad s-tesleḍ, ih. Kečč ad d-tefkeḍ ṛṛay-ik. D afennan. Rǧu ihi. Ilaq ad s-nsel. Akka a Belɛid? Efk-as lfilm lwestern Gary Cooper, yettnaɣ d les Indiens. Tameẓyant-is à l'envers ad tt-ittdewwir, yekkat-iten s igerzan. Starsky ur yettwexxir, ur tt-yettdemmir, d lfilmat n Marikan. Ayaw ar tilivizyu, ad nẓer lmatch wi irebḥen, d arrac n Tizi Wezzu, d l'équipe-nneɣ i icebḥen. Ayaw akk ar la télé, atan inedh nnaqus, ad nẓer Kas usekli Muḥend Ɛli, mi ara ten-ikkat s uyeffus, win yewwet ad yemlelli, di lqaɛa ad yesnuffus. Ayaw ar tilivizyu, ad nẓer lmatch wi irebḥen, d arrac n Tizi Wezzu, d l'équipe-nneɣ i icebḥen. Ṣaḥit, ṣaḥit. Ad s-teɛǧeb i Buluc. Aḥlil, aḥlil.